Catholic kini no pungu lo Sümi Christian Center lo association kümtsü ighono akighini shikeu tsalo Reverend Phughoto Sema, WSBAK Executive Secretary, pa vecheono YouTube mla pepa kilo hami shikithe tsüni shiani. Ketiye alhoksa launo kumo, momu kütsala külami kukho kighi keu ighono kumo. Ikemu kikhi kumove akena, kumove keu ghi kukugha shi xilelo tishi acheuve nani. Kikhi pipinive akena, yapinive akena, mijepinive akena, tipaqo no kuchou kugha shi tishi pe cheuve nani. Tighenguno pano pisipe pa kilo hami ishi shikithe tsüni shiani. Ampe akhe atsala. Pano pikino 2005 October 17, 18 ishi pi pisipe pani ikemu October 2005 atsala 18, 19 loke Ike tilihi Sümi Christian Center Aizuto lo ighipuzü akwa kengdol pepani. Ike pano souvenir lo yapuku pepa keu no ishi phisütsüni shiani. Sümi yaghi lo akuko dolo külapa kileve keu ampe kusho shive kethiu Alhou no kimiye no ishi no atughu ishi kükha kulu biti Sambak, SBAK Aizuto, SBAK Intomon, eno WSBAK lo staff, eno Sümi yaghi lo Reverend mi akimi kümtsü kükha lo timi 89 Aizuto Christian Center lo hekütsü no atsala 18, 19 October 2005 lono kümvü eno inikhulo. Ike October 18, 19, 2005 loke. Akiniu kushe Aizuto lo ighino akighini shikea. Pano pisipe pa kilo Reverend miqo kusupu aküküpütsa shi akighini shiniye kusuke ishi pipe pani. Ikemu tipau lo kilo Doctor Joshua Akthiu no Executive Secretary shike. Ike pano staff qo sasü küpütsa pu. Sümi ampe akhe kuhove kethi aküma kumo shi Sümi ashilo aghungu lo asachimi kutomo akhu kave keu. Aghungu no kütüghü ani pu Sümi ye ampe akhe kuhove pinive ake ghenguno association kümtsü Aizuto lo püzü akighini shilo pani ipi kütüghü keu sütsa otoke. Eno tipau kikhilono SBC qo no Aizuto lono akhu akighini shinikeu küsütsa puke. Executive Secretary Reverend Doctor Joshua no staff qo sasü küpütsa pu alo kivishi sasü nike ghenguno pekithe. Eno tilihi no akhu akighini dolo 18 tsala nini ighipuzü tipau aji kuho 19 inakheno ai 12 tolo akhamüzü dolo püzü akighini dolo. Nike kümtsü no pututa xine pipheno Alhou vilo inikhu keu shiai. Ike pututa xine ye keu ghenguno Alhou vilo piphe akeno tiye lüthü eno pututa Alhou no ithani. Ike pano pikeu tilihi Sümi ampe akhe kuhove pinive ke ghenguno ighipuzü akighini shikeu kumo ishi tipe pani. Ike tiye lüthü no keu ghenguno axine piphe Alhou vilo inikhu keno tiye lüthü no Alhou launo kugha thanani. Ike tilihi inikhu keu gholo kichimi hami akhu kava hami akhu aphi ke panongu no o iteighi akithi kütüghü ani, aghungu no kütüghü ani, akithi cheni, tighenguno ighenguno inikhu tsülo, nongu kighini vecho niye süsholu nani ke ipi peno akighini shikeghi ani. Tipau lo pano lakhi peke Reverend Yehoshe no ado khupuzü, Pau Bible pesü, Centre Baptist Church pulpit lo kupuzü ishi pe, ligha kimiqo khe, Sümi saphe akemiqo, no ye Sümi saküghüzü mopüzü achipi lono saphe ani ipi o Bible pesü okütsü lo belu nani ma, ishi pi tile ighi akemi khüke, eno pano ishi tipe. Niye Sümi saküghüzü mono achipi lono saphe ani ipi pilu nani ipi püzü Pau Bible pesü pa tsüqolo bepüzü tisheno tighi tishi tipi püzü ningu kupo shupe pani. Aküthü Pano pikeu no SBC no akpo shipüzü association kümtsü lo ningu ampe akhe ye kütsa shi kuhove kemu Sümi Christianity Centenary Thanksgiving hoye aqo shipüzü kuhola alo anke ipi kütüghü ke association kütami qo ye kümtsü no pulo ye kemu Aizutomi ye pulo tsü move ishi tipe ikemu tiye kumo ke. Kughengu agho tilehi akighini shini ighikelo no aqo no küpütsa khatha keu pano yepe pa keu hipau ino phisüsüne. Sümi Baptist Churches Convention no aküpüghü shino kusükelo kümtsü no alo kümsü shi igheno khiumu khiu nku vemono sakiphemi kümtsü no inopimi veke ipi no Alhou vilo akipimi khukilelu eno ovekeu lo shikipimi xine kümtsü Alhou vilo pino akipimi khulu eno lakhi no lakhi kipimi khikile keu kighini shiloi. Sümi yeghi lo akuko küdau sakiphemi ipikemi kümtsü igheno inkhulu keu lo xakütha shilukeu. Sümi Christianity Post Centenary ipi kuno kükha kulu biti lo Süksümi staff eno pastor mi eno Sümi yeghi lo Reverend mi aqo shino 2005 mpe lono Alhou shikimthi keu kighini shinike ghenguno kükha kulu biti lo akütsü committee pelo puloza tsütsü penike khinjun keu shi xakütha shiloi. Post Centenary kuhonikeu ye hilihi Sünto Church lo Aizuto lo akighini shini ighikelo no aqo xakütha shipüzü tishino akütsü committee lau khinjun keu she eno association kümtsü lo akütsü committee no puloza tsükeu vecho November 29 shighi 2005 mpe lo Sümi Baptist Church Kohima Dark Line lono kümtsü ighipüzü tilehi no kuholu pepani. Ike xakütha aqo shipüzü kümtsü pulo kha no kuho pepani ke ipikeu tighi pilo ani. Ishi ampe 125 Jubilee küpüghü hipau ipeghi kelo association leader hami no pikeu no Aizuto lo kuhokeu Aizuto lo akighini shikeu ete unofficial e telüthu interest lono ishi pepani. Ike tishi pepaghi no monam tiye Alhou no kugha thanani. Ikehu Aizuto lo ighipüzü kuho pepa keu eno atsala pano kumo keu pipe pa keu hipau shi kümüzü veghi, shi kithe veghi, Sümiqo pelo Aizuto lo kushini kuho keno hipau ithi penike ghenguno hipau pesü pisülo ani.